sampai malam ini mulia di mata kita. Dulu Makkah, Pak, tidak ada apa-apanya. Dulu Madinah tidak ada apa-apanya. Bahkan Makkah begitu kejam, Pak, pada saat penduduk Makkah pada saat itu. Tapi nasaba nona akorangnge ri tana Makkah, nona akorangnge ri Madinah, maka Makkah dan Madinah sampai malam ini mulia. Karena salah satu akibatnya ada Al-Quran yang pernah turun di Makkah dan ada Al-Quran yang pernah turun di Madinah. Anakku, adindaku, anrikku, Mamanu Insan, iya kufangngapalakorangi tauwe, maccaki mangaji, namuabbeang alemu lo massompa, tuwono tu lo ri assomparangnge. Nasappaki masigie. Saya ingat waktu pesantren Patobo, Pak. Ye, kelas 2 ka sanawiyah. Malaki rekomendasi.